chimphepo cha mkuntho chinawomba mu mzinda wa munthu wina wake ndi zomwe zinapangisa kuti madzi asefukire pena paliponse. Apolisi anamuwuza wina aliyense kuti achoke chifukwa madzi amakhala akuchulukirachulukirabe, koma mchikulire wina wake adakana adati ayi sindikuchoka, Mulungu ndipo abwera azandipulumutsa. Mvula inapitirizabe kugwa ndipo misewu yonse inazaza ndi madzi. Mkulu uja ataona zimene zanasuntha kukwera mmwamba mwa chipinda chake chachiwiri. Gulu lina lopulumutsa anthu limadusa pa galimoto yawo ndipo anamuwuza kuti akwere, ndipo akuluwa ananena kuti ayi zikomo, Mulungu andipulumutsa. Madzi anapitirapitirabe kukwererabe ndipo iye adakwera pamwamba pa denga ya nyumba yake. Opulumutsa pabwato ndipo anatulukira anamuyandikira chifupi ndi kumuwuza kuti akwerani. Poyankha ndipo adati ndanena kuti andipulumutsa. Madzi adafika pokwerera mpaka nakuzaza mzinda wonse. Opulumutsa apa ndege apa helikopita anawulukira chifupi kwa iye ndi kusisa makwerero kuti agwire, ndipo mchikulire uja adakana ndipo adati Mulungu andipulumutsa. Madzi adapitirirabe kuchulukira mpaka nakudusa mulingo umene iye anali wa padengawo, ndipo mchikulire adamira. Atafika kumwamba anamufunsa Mulungu, ine ndimakukhulupirirani, chifukwa chani simunandipulumutse? Ambuye Mulungu adayankha kuti ndinatumiza galimoto, boti komanso helikopita. Ndi chani china chimene umadikira? Imene iyi kwa inuyo kuphunzitsani kuti chani? Timve comment section kuti mwaphunzirapo motani. Kwa ineyo ikundikumbusa miyambi ndi phunziro lalikulu kwambiri. Padakafunda padajiwisa galu, chosamva anachiphikira masamba. Usaziwa ndi kufa komwe. Mulungu populumutsa kapena kuthandiza samaonekera poyera iyeyo, koma amazera mwa anthu ena. Chikhulupiriro chathu samakhale cha misala. Posata malemba tizasata mwachindunji ndi kudziwa chimene tikupanga. Osayiwala kupanga like, share video imeneyi kuti ifikirekenso anthu ena amve nawo uthenga umenewu. Tingokumbusa nako Vilakasi mkango wa ku India amagulisa makowini apa TikTok. Komanso mukuyenera kusatira YouTube channel chathu cholembedwa Villa Entertainment kuli mafilimu ndi zina zambiri kumeneko. Musakayiwala kupanga subscribe. Ndimakunyadirani abale nonse.